Eriizooba, akakiiko k'eishengyero akarikujunaanizibwa aha nshonga z'eishengyero keebembeirwe Jessica Ababiko baasiiba omuri Sheema omu kurambura fakitore ya Siliki ahu baashanga ngu enshonga ezireeteire purojekiti egi yazingama ni disiturikiti ya Sheema okubura kukora omwoga gwabo nk'oku baakozire endagaano. Has elapsed. Where is the focal person? Other project locations in this country of trade, eh? Sheema has the best gardens. Omu rukiiko na n'okurambura fakitore ya Siliki, disiturikiti ou yaahaire obujunaanizibwa Ngambe Nabosi bwanyima y'ab'akakiiko ebibuuzo kumuba akaari yaabatorokaho nikwo kweshereka omu kibingo. Abahairwe obushoboorozi bwa monitoring and evaluation, what do you see? Not getting their 50% and how this project was designed, now we cannot get the money direct from government and give Sheema 50%. We have a petition, the petition is already with Parliament. And when he was here, he said he's the one-eyed man. So we entrusted him as a technical person. The district is going to visit, protect, monitor, evaluate activities and make regional reports on what is taking place on that very facility. I wanted to know from them, how often have you visited, evaluated, and really gave real written reports about what is taking place? N'obu omu ndagaano ei disiturikiti yaakozire n'aba Tridi abarikujunaanizibwa purojekiti ya Siliki bwanyima ya disiturikiti ya Sheema okuhayo eitaka ahi barikugira ngu Tridi eshemereire kuha disiturikiti amagoba g'obucweka 50%, aba nibagira ngu tibakatandikire okukora. Obwa hati omuri Sheema abantu bariyo nibeyongyera okuhinga enkyerere ez'okuguza okuriisa ebiniini bwanyima ya fakitore egi gavumenti okugiikiriza ngu eze Sheema. Omugandi, okushuubura ebijuma omuri Mbarara okurugiirira aha bashuubuzi hati tikworobi ahabw'okuba baingi nibabyiha aheeru ya Uganda. Obutunda, emiyembe na n'emicungwa hati nibabyiha Kenya na South Africa, ekintu ekiriyo nikigumisa okushuubura ahakuba emihendo eriyo neyeyongyera. Omu katare ka Mbarara Central Market, emiyembe neeguzibwa ahagati ya shiringi 400 na 700,000, emicungwa eri ahagati y'300 na 500,000, obutunda nibugura emitwaro eri ahagati y'5 na 6. Aba nibagira ngu bagyerizeho kuronda ebijuma omu Uganda beitu okubitunga kugumire. Ebisero bya mangada nibiba nibigura nka2000, itwe tuba nituguza buna bwa 1500, obutunda hariho obu nituguza buna bwa 1000 hatiiya embeera kweyemereire ekyo. Apples n'15000, emwe n'eya 1000, emicungwa ebokisi erimu ebokisi 72 tugiguza 2200 eya South Africa, emiyembe ni 5000 neeruga Kenya, omu Uganda takirimu miyembe bantu mwe, so embeera nikwo eyemereire etyo. Nk'enyaanya, enyaanya ninguza 500 2000 ninga 300 1000, then za French beans kataasa n'2000, then endimu nituguza endimu 4 shiringi 1000, twineyo entangahuzi nitugiguza shiringi 1000, akasoosi. Ntwire omu kushuubura kwonka erigyenda ebintu tibyanguhi, nangwa nitusiima omwebembezi w'eihanga okutwombekyera akatare aka, kwonka emishoro eri ahaiguru, ebintu nitusiibamu tushutami, ab'okugura tikubareeba, eminekye ningira noogireeba emwe eri aha rubaju, noogireeba oku etukuririire, embeera mbwenu ei turimu niyo egyo kwonka n'esente omu katare tirimu.